Fontil halu petição contra o projeto de lei subsídio saúde no só secreto privado para deputado Sira. Parlamento Nacional aprovou no projeto de lei número 8/6, onde halu alteração da rua para lei número 5/6, estatuto deputado atau fos subsídio cada fulan dólar rihun atau sidan yang nulu, onde halu careta privado para deputado Sira no dólar atau senen para deputado Sira atau halu tratamento saúde. Mai be forum organizasaun non governamental Timor Leste Fontil la concorda ho di halo petisaun ba presidente republika at foti medida ba projetu lei ne tama considera lei ne fo beneficiu ba deputadu Sirnean. Ho commemoração lorong mundial anticorrupção ne be commemora internacionalmente i lorong sia fulan dezembro cada tina. Fontil convida media hotu-hotu atu anuncia ba publiku katak o Hinduni Fontil se mobiliza apoio no assinatura husi sociedade no elemento camada social oing-oing hodi apresenta petição para presidente da república. Fontil observa no avalia katak ia tendência atu lor estado ne ba ia risco bot ba desastre no potência atu sa estado falhado. Afirmação idane tamba parlamento nacional ho consciência rasik buka ranzu no esforço sistemático, uso deputado Sira aprova projeto orçamento privativo, romontante exagerado, debe beneficia Sira Nyean durante Sira Nyean mandato, questão relevante Sira elabora ia petição. Diretor Executivo Luta Hamutuk J. Alves da Costa, no pesquisador Azar Inocencio de Jesus Xavier, considera acto deputado Siraniang ne nudar korupsi legal no halo eksplorasi ba povo. Sultan tambah sila halo tam proposal tam para tuan subsidi ba transport de kereta. Deida. Saat ini anfes ni setia. Sila tumoras ka la moras ka akar kalakoi fulfulan osante kita memilih ini se atus nen atus satu atus nen. Di Laos member parlemen tu ke member gubernur tu. Nedomo setan. Inklus subsidi ba aluga uma maske sira uma ya bang deputado tento periode 5 impossible sira se hela eko saula fia ba bi sira heta nafat subsidi da dolar atusia kada fulan subsidi ba pulsa uza kala uza dolar atus rua 50 to atus hat ne hau hanen ninne ne korupsi legal nebe makitania membru parlamen sira halo itania gubernur sira halo para atu goza de povunia osang de povune martin ki mustia sira ne representa de povu ita koli ha wakil rakyat ne sira ne wakil nain ba estado ne mapu sira halo exercis funsam atu representa povu hori lori mustia ko povu laos atu hadia dia ku sira ne subsidio de ne antiproduktivo no contra itan hino nasional ante exploração. E parlamento rasa explora povo ne rico sonho para ser interesse privado. Cada fulan deputado sira parlamento nacional simu salário abono no subsídio ba manutenção careta, combustível, tratamento saúde, no contacto eleitoral hamutuk mínimo besik dólar rihun hat atus lima, no máximo ba presidente parlamento nacional simu rihun nen atus lima resin, montante ne sedok inklui regalia sira seluk. Antes ne presidente republika Musate Tengona katek, se veta projetu lei refere, tamba considera kria klase sosial di Timor Leste. Romaldo Neves, Agustinho da Costa, ZMN.